الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цебесеб рузманалда бицун букӀана, диналъул вацал, фаризаяб закагӀаталъул. Гъоде фаризаяб садакъайилаги абула, гъолъул хиралъи, гъолъул хӀукму нилъеца, кинабго жо нилъеца бицун букӀана. Гьаб рузман нилъеца цо дагьаб бицина, диналъул вацал, обычный суннатаб садакъаялъул хӀакъалъулъ нилъее Къуръаналда, хӀадисалда рачӀарал. БатӀаго нилъеда лъалареб жо гуро суннатаб садакъаялъулги, закагӀаталъулги, киналъулго гъолъул бугеб даража нилъеего ракӀалде щвезабиялъе бицун нилъеца, диналъул вацал. Гьанчи 30 соналъ, мисалалъе, нилъеда рагьунаб дин гьабизе таралдаса нахъе гьарулел рукӀила гӀазабиги, батӀаго 30 соналъ жаниб цӀия-цӀия гӀазаби рукӀунаро. Гъол сверула, сверула, сверула рукӀуна тӀад, инсанасда цо жо кӀочона, кинадаго кӀочона. Цинги цо жоялдехун нилъерго гъоб иманияб рахъ букӀа, дагьаб загӀифлъизеги загӀифлъула нилъер. Гъоб нилъеего цо доза гӀадилан нилъеца ракӀалде щвезабула, щай Аллагьас Къуръаналда абулебгилъул. Нилъеца гӀемер бицунеб аят, дуца ракӀалде щвезабе, я МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб ракӀалде щвезабиялъ муъминчияс гьеб пайда гьабулила. Гъобха гъоб цӀидасан зарядги щун, цӀидасанги цо определённый заманалъ, цо хасаб заманалъ нилъеца дагьабги лъикӀ гӀамал гьабизе балагьула нилъ. Гьединав чи вуго инсанха. Гьелъие бицунеб жо букӀуна, диналъул вацал, нилъеца батӀаго нилъеда лъалареб жо гуро гьаб. Гъоб 90-х годах рукӀарал, мисалалъе, 2-гоги 3-гоги соналъги цӀалун, хӀажалъ букӀиналъ гъоб дибирлъуде ритӀарал дибирзабаздасаги лъалеб батила гьанчи вугев обычный цӀаличӀев чиясдагиха гӀелмуха, цо гӀараб мацӀ лъачӀониги, переводал жого цӀалунгиха. ГьедигӀанги гьанчи нилъеда лъала, нилъеего ракӀалде щвезабиялъул нилъер кинабго жо бицунеб. Имаму ТӀабаранияс Анас асхӀабасдасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, бицунеб буго, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «تصدقوا فإن الصدقة فكاككم من النار». Нужеца садакъа кьейила, садакъа нужеца гьабейила, нужеда бажарараб хӀалалдаха. Нилъеда бажаричӀеб, кӀолареб жо нилъеда гьабейила гуро, нилъер гьанир аварагас рачӀунеб хӀадисалда букӀуна. Нужеда бажарараб хӀалалда нужеца садакъа гьабе, хӀакълъун гьелеб садакъаялъ нуж жужахӀалъул цӀаялдаса хвасар гьарула. Гьелдаса гьелъ нуж рикӀкӀад гьарула. Гьединго Бухарицаги Муслимицаги бицараб хӀадис, аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «اتقوا النار», нужеца цӀуне тӀалаб гьабе, нуж цӀуне жужахӀалъул цӀаялдаса, гьеб жужахӀалде ккеялдаса, «ولو بشق تمرة», бащдаб чамасдак садакъаде кьун гӀаги, ай, незначительный жо абураб жо буха, гьедигӀанги цо гьитӀинаб, бащдаб чамасдак щибха нилъее букӀунеб, гъоб мурад гьагъадин гьитӀинаб жо гӀаги садакъаде кьейила, гъодаса кӀудияб жо нужеда кьезе кӀола батичӀони. Гьебги кьун гӀаги нуж хвасарлъейила гьеб жужахӀалдасаха. «فإن لم تجدوا», гьеле гьеб бащдаб чамасдакги нужеда садакъаде кьезе батичӀони, нужер гьечӀони, «فبكلمة طيبة», берцинаб калам цоги диналъул вацасдехун гьабиялдалъун, берцинан цоги чигун кӀалъай. ХӀисаб, диналъул вацал, гьанчи жужахӀалдаса цӀуниялъе сабаблъун кколеб жо бугила садакъа, нужеца гьеб кьейила абулебго. Гьеб кӀвечӀони, берцинаб калам гъолда башат гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьеб жо нужее садакъа букӀина чигун берцин кӀалъай. АскӀове вачӀараб мехалъ кӀванагӀан, мисалалъе босана, кигӀан цо ццин бахъун бугониги, кинацаго нилъецаха, цо нилъерго нафс къинеги гьабун, цо чиясе берцинан кӀалъай, роцӀцӀараб гьумергун чиясехун вукӀи, гьеб гӀаги гьабейила. Гьебги садакъа бугилаха. Цоги хӀадисалда аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الكلمة الطيبة صدقة». ЛъикӀаб калам цоги чиясехун гьаби, гьебги садакъа бугила. Ай гьагъабго аварагас нилъее бицунеб, жужахӀалдаса нилъ хвасарлъиялъе, цӀуниялъе сабаблъун жиб кколебха. Амма кутакалда, диналъул вацал, нилъеда гьоркьоб батулареб жо буго гьаб берцинаб калам гьабиха нилъеца цоцаде, бусурбабаца хасго. Хадубги Абу Гьурайрадаса мисал хӀадис имаму КъулагӀияс бицунеб бугеб, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «الصدقة تمنع ميتة السوء». Садакъа кьеялъ хвалда витӀун ккезавулила чи. Ай, хвалда рухӀги гьечӀого, рухӀ иманалда бахъичӀого, иманги ччукӀун хвеялдаса цӀунулила садакъа кьеялъ чи. Хадубги имаму ТӀабаранияс бицараб хӀадис, аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «إن الصدقة لتطفئ عن أهلها حر القبور». ХӀакълъунго, гьеб садакъа кьеялъ, гьеб садакъа кьолесул хъизаналдаса хабаниб, хун хадуб хабаниб букӀинебги багӀари, гъоба букӀинебги бухӀи гъоб свинабулила гъолъ. «وإنما يستظل المؤمن يوم القيامة في ظل صدقته». Муъминчиги къиямасеб къоялъ жинцаго кьураб садакъалъул рагӀдуда гъоркь вукӀине вугила. Бищун нилъее рагӀду хӀажатаб къиямасеб къо нилъ рахъун чӀезабураб мехаца гӀарасат майданалда нилъер гӀадазунахъ гьавулеб, нилъедаги рагӀунеб къоялъха. Гьагъаб жинцаго кьураб садакъалъул рагӀдуда гъоркь вукӀине вугила, диналъул вацал, садакъа кьурав чи. Хадубги хӀадисалда абуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «من أطعم أخاه المسلم شهوته», щив чи вугониги, диналъул вацасе къварагӀараб жо гъосие къварагӀараб, мисалалъе, гъосие цо кваназе жо къварагӀун батани, гъосие кваназе жо жинца кьурав чи диналъул вацасеха, «حرمه الله على النار», БетӀергьан Аллагьас гьеле гьев чи, гьев чиясул черх хӀарам гьабулила жужахӀалъул цӀаялъе, бухӀиялдасаха. Гьединаб жо бугила, диналъул вацал, садакъа. Хадубги Абу Давудицаги, Ибну ХӀиббаницаги, Абу СагӀид Худриясдасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асасе бицараб хӀадис, Абу СагӀид Худрияс абулеб буго: «لأن يتصدق الرجل في حياته وصحته بدرهم خير من أن يتصدق ب100 عند موته». Цо чияс садакъа кьей жив чӀаго вугеб мехаца, кӀиабилев жив сах вугеб мехаца, унтичӀеб мехацаха, сах вугеб мехаца, цо диргьам садакъа кьей, нилъедаго бичӀчӀунеб мацӀалда абуни, цо гъурущха гьедин вугеб мехаца, чӀагоги вуго, унтунги гьечӀо, сахги вуго чи. Гьеб мехаца цо гъурущ гъос садакъа кьей гьев чиясе хирияб бугила, лъикӀаб бугила, 400 гъурущ садакъа кьеялдаса, жив цо унтараб мехаца, унтукье жив ккараб мехаца, хвалил унталде жив ккараб мехаца, хун хадуб бицинего бицинароха. Цо гъурущги, 400 гъурущги батӀалъи гьечӀищха? 400 нухалъ чи цӀикӀкӀун хиралъи бугила, щай сах вугеб мехаца. Сах вугеб мехаца чияс кьолеб жоялъулъ ракӀбацӀцӀалъи гӀемер букӀуна. Аллагьас тӀаде унтиги гьечӀо чиясе биччан, сахги вуго чи. Бищун щветӀаналъ гуккулеб бакӀги гьеб бакӀал буго. Хадусалде нилъеца лъикӀаб гӀамал бахъулеб, нилъеда лъала нилъ киналго загӀипал чагӀи руго, унтана чи, гьеб мехаца нилъеда Аллагь щола ракӀалде. Гьеб мехаца гъоб садакъа кьезе кколеблъи, садакъа кьезе лъикӀаб букӀин, цоги жо нилъеда щола ракӀалде унтараб мехаца. Гьеб мехаца щола нилъеда гъоб автоматически ха. Сах вугеб мех, гьагъа мехаца кьолеб гъос буго, унго-унгояб гъоле гъоб, нилъеда жаниб, диналда жаниб, тӀадаб жо букӀа гъоб, цеялъуни сунатаб гӀамал букӀа, нилъеда унго-унго гъодаги мукӀурлъун чияс кьолеб жо букӀун гӀемерисеб сах вугеб мехацаха. Гьелъ, диналъул вацал, гьеб мехаца кьураб хирияб бугила гьанчи гьанва унтида кьуралдасаги ха, хун хадуб. Вообще-гоги ха нилъеца цебеги бицун кӀаналъул, гъов аварагасухъе вачӀунав цо чи гӀолохъанав вас чӀехьола, чӀехьола, чӀехьола гъоса цере чамарсакалъул, нилъерго мацӀалда тургьи абилаха. ЧӀехьола, чӀехьола гъосдаги, гъов чиясдаги, аварагасдаги гӀолохъанав васасе гьоркьоб сангар лъуна. ГьедигӀанги гӀемерха. Цинги гъов васас абула: «Я, Бичасул авараг, жиндир эмен хванила, гьаб бугила, жиндир эменасул ахикьа букӀани ккола гъоб садакъа, хун хадуб гьабулабги садакъаха». Аварагас абуна, гьанже хӀисаб гьабеха, чиясда гьоркьоб сангар лъуне ккани, кинаб гохӀ чамарсакалъ букӀине кколеб. КӀиявго чи цоцазда вихьиларедухъ лъуне кканиха. Аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъобаса цо чамарсакги босун. Гьев дур эменас ЧӀаго вугеб мехалъ гьаб цо чамасдак садакъаде кьун букӀараб ани, гьале гьаб хӀанчи дуца кьола бугеб кӀудияб сангаралдаса хирияб букӀанила. Гьелъ, диналъул вацал, нилъалде кантӀизе ккола. Хун хадуб гьабизейилаги нилъеца жо тезе бегьуларо. Хун хадуб гьабизейилаги абун, нилъеца гӀамал нахъе бахъула бугони, нилъер лъил бугеб, лъида кӀолеб абизе жиндир рухӀ иманалда бахъилин абун. Мисалалъе босани, гьаб кьураб, гьаб кьолеб садакъа кинабго гьабги сабаб буго. Аллагьас нилъее лъураб сабаб рухӀ иманалда бахъиялъе бугебха. Гъоб сабабцин хӀалтӀизабичӀого, мисалалъе, чияс нилъецаха тола буго нахъе хун хадуб гьабизейилаги абунха цо жо. Мисалалъе, рухӀ, Аллагьас нилъ цӀунаги киналда гулдаса, рухӀ иманалдаги бахъичӀогон хвана чи. Гьебмехалъ цинги нилъеца дуниялда миллиардал тун ратаниги, нилъее щиб гьабизе бугеб гъолъ? Расги гьабизечӀелъул. Гъоба хун хадуса нилъее гьабулеб садакъа пайда кьолеб жо буго нилъер рухӀ иманалда бахъун батани. РухӀ иманалда бахъиялъе сабаблъун Аллагьас нилъее кьурал сабабал, фаризаялги суннаталги нилъеца чӀаго нилъ руго гьамехалъ хӀалтӀизаризе ккола. Гьалъул батӀалъи нилъеда бичӀчӀине ккола, диналъул вацал. ХӀатта, мисалалъе босани, сахаб гӀурмиялъ, мисалалъе, садакъа-хайратги гьабулаго, лъикӀав диналъул вац вуго, гӀадамалгоги лъикӀ вуго, хвана гъов. Аллагьас гъоле гъоб гьабураб лъикӀлъи сабаблъун Аллагьасул цӀобалдалъун рухӀ иманалдаги бахъана, Аллагьас гъоса нигӀматалги рихьизаруна. Мисалалъе, гъов хун хадув, гъосул нахъе тарацаги, гъов хун хадувги, мисалалъе босани, гъосаса садакъа гьабулабго, хӀатта лагъалъулцин нилъеда ракӀ бухӀизе бугила, гьабгиха, гьаз хӀанчи жив хун хадуб кьола букӀарабги, жинца чӀаго вукӀинда кьо букӀараб анийила. Гъоб нигӀмат гъоба нилъеда бихьун. ГьедигӀанги кӀудияб жо буго, диналъул вацал, нилъ чӀаго ругеб мехалъ, гӀакълу нилъеда буго гӀамаца нилъеца гьабулеб лъикӀабщинаб гӀамал. Садакъа букӀа, цоги жо букӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьеб буго гьаниб абулеб Абу СагӀид Худри, аварагасул асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс. Хадубги Ибну ХӀиббаница бицараб хӀадисалда абулебго: «Садакъату сирри тутӀфиу гъадаба Рабби». Балъго гьабулеб садакъа, гӀадамаздасаги балъгоха гьабулеб садакъа, БетӀергьан Аллагьасул ццин бахъин свинабулила гьединаб садакъаялъ. «Ва силату рахӀими тазиду фил гӀумри», чияс гӀагарлъи бухьинаби, гӀагарлъи тӀезабичӀун тӀун букӀун батани, живго аскӀове ун, кигӀан жинда гӀайиб гьечӀониги, гӀагарлъи бухьинаби рекъей, гьелъ чияс гӀурми цӀикӀкӀинабулила, гӀурми халат гьабулила гӀагарлъи бухьинабиялъха. «Ва фигӀлул магӀруфи якъи масаригӀа суи», лъикӀаб гӀамал, бокьараб лъикӀаб гӀамалха. ГӀадамасехун лъикӀ вукӀин бищун нилъер кӀвар нилъеца кидаго бицунеб. Халкъалъе нилъедасан зарал ккеларедухъ нилъ рукӀин, цоги лъикӀаб гӀамал, гьелъ чи квешабщинаб бакӀалдасаги цӀунулила. Квешабщинаб бакӀ дуниялалъулги, хасго нилъ хун хадусан гъоба букӀине бугел хӀинкъалаби, гъолдасаги чи цӀунулила. ЛъикӀаб гӀамал чияс гьабиялъха. Садакъаялъул, диналъул вацал, гьаниб цо гьоркьо-гьоркьо цо дагьал жо рищаница гӀемераб жо букӀун нилъеца, цо рузманалда нилъер бицун лъугӀинаребгӀан букӀун гьаниб садакъаялъулха. Цо дагьаб гъоб квер гӀатӀилъиялъул, гьебги гьелда хурхараб жолъаха. Квер гӀатӀилъи, чи квер гӀатӀида вукӀиналъул. Цо дагьалги аварагасдасан рачӀараб хӀадисан нилъеца рицина, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, гьелдаго хурхараб жолъаха бугев. Имаму Бухариясги, имаму Байгьакъиясги бицараб хӀадис, аварагас абулаго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас: «Ас-сахау шажаратун мин ашжарил жаннати». Квер гӀатӀилъи чиясул, гьеб бугила гъветӀ, алжаналъул гъутӀудаса гъветӀ, квер гӀатӀилъиха чиясул. «Агъсанугьа мутадаллиятун фид дунья», гьеб алжаналъул гьеб гъветӀалъул гӀаркьалаби делун рукӀунеб дуниялалде. Абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Фаман яъхузу бигъуснин мингьа», гьеб квер гӀатӀилъиялъул гьеб гӀаркьел дуниялалде делараб жинца ккурав чи, ай жинца квер гӀатӀилъи гьабурав чиха. «Къадагьу заликал гъусну илал жаннати», гьагъаб гӀаркьелалъул чи алжаналъуве вачунила. Щай, долъул рохди, долъул кьибил кинабго жибго гъветӀ алжаналъуб бугелъул. Добе вачунила чиха. «Вал бухлу», къарумлъи чиясул, «шажарату мин ашжари нари», жужахӀалъул гъутӀудаса гъветӀ бугила чиясул къарумлъи. «Агъсанугьа мутадаллиятун фид дунья», гьединго гьелъулги гӀаркьалаби делун рукӀунила гьаб дуниялалде, «фаман яъхузу бигъуснин мин агъсанигьа», гьелъул гӀаркьел жинца ккурав чи, гьеб къарумлъиялъул, «къадагьу заликал гъусну илан нари», гьеле гьеб гӀаркьелалъ чи жужахӀалде вачунила. Щай, гъолъул кьибил, гъолъул рохди кинабго гъветӀ жибго жужахӀалда букӀиналъ. Ибну ГӀадица бицараб хӀадисалда абулаго аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас: «Алжаннату дарул асхия», алжан бугила квер гӀатӀидазул рукъ. Квер гӀатӀидазул рукъ бугила алжан. Салманул Фариси, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагасул асхӀаб вугоха. Гьас абула буго, квер гӀатӀидав чиха, квер гӀатӀидав къарумав гурев чи хвараб мехаца, ракьалъги гъов цӀун рукӀарал малаикзабаца, гъосул гӀамал хъвалев вукӀарал малаикзабацаги абулила БетӀергьан Аллагьасехухай: «Я БетӀергьан Аллагьила, гьав лагъасда тӀаса мун лъугьайила, дуниялалда гьав квер гӀатӀидав вукӀиналъ, вукӀанила гьав». Къарумав чи хвараб мехацаги гьагъабго ракьалъги гъосул гӀамал хъвазе тун рукӀарал малаикзабацаги абула: «БетӀергьан Аллагь, гьав лагъасдаги алжаналдаги гьоркьоб дуца хӀижаб гьардав гьабейила. Гьес дур лагъзадерида, дуниялалда дуца кьурал ризкъиялдаса дур лагъзадеридаги гъоб ризкъиялдаги гьоркьоб хӀижаб гьардав дуниялалда гьабураб гӀадилан». Гьанже аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, лъехъе бачӀарабго аварагасул сифат гьабун, авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, халкъалда гьоркьов бищун жив квер гӀатӀидав, биччан тараб гьури гӀадиланха, хасго Рамазан моцӀалъила бачӀун гьоба. Обычно кидагоги вукӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун гӀадамадаса, гьаб Адам аварагасаса ахирисев чиясде щвезегӀан аварагзаби рукӀа, вализаби рукӀа, гӀадамал киналго, кигӀан чи дуниялда вукӀунатан лагъаздаса, кинадасаго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квер гӀатӀидав вукӀанила. Рамазан моцӀалъ хасго вукӀанила биччан тараб гьури гӀадиланха. Ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хвалил унталилъ вукӀараб мехаца, ахиралда, гӀумруялъул ахиралда, 7 динар, меседил ва монета бугоха, 7 динар букӀанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. ГӀайшатиде амру гьабунила аварагас, гьелеб 7 динар дуца ГӀали асхӀабасухъе кьейила, гьес гьеб садакъаде кьезе. Гъоб авараг гъоб хвалил унталилъ вукӀараб мехаца лъавудаса ун, лъавуде вачӀун, гьагъадилан вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гъодилан гъособ абун хадусан, гъов лъавудасаги ун, ГӀайшат гъосде машгъуллъанила авараг лъавудасаги унха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. 10 гъодилан авараг гьав хвалил унталилъ лъавуде вачӀун, лъавудаса ун вукӀанила. Лъавуде вачӀанщинахъе, вигьанщинахъе гьикъанила ГӀайшатиде гъособ, амру гьабунила гьаб 7 динар ГӀалихъе щвезабе садакъа кьезе гъос. Цинги кьунила, хадуб уже гьагъадилан ГӀайшатица гъоб, авараг накъулъар гьагъаб сордоялъ ГӀайшатил рокъоб щибниги жо букӀинчӀила, гъоб кинабго аварагас кьейилаги абунха. ХӀатта чирахъ баккизе нахцин букӀинчӀила ГӀайшатил рокъобха, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъул. Цоги аварагас руччабахъе анила гъой нах гьарун, гъоб жинца чирахъ баккизе букӀинха. Хал гьабе, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хвалил унталилъ вугев чиясда гьагъаб кӀвар, гъоб рокъоб хутӀараб жиндирго гьагъаб боцӀи-мал кьеялда, жиндирго букӀунгутӀизеха, кӀвар аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьабураб, гьебго гьагъабго, диналъул вацал, чӀаго вукӀинда кьураб жо, дуниялдаса ун хадусан кьураб жоялдаса нилъее бичӀчӀинабизеги, тӀадегӀанаб букӀунеблъи нилъеда бичӀчӀинабизеги буго гьаниб жаниб, нилъее кантӀизариха гьаб аварагасул хӀадисалда жаниб. Цоги имам Байгьакъиясги Тирмизиясги бицараб хӀадис, аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, квер гӀатӀидав чи, гьев Аллагьасе гӀагарав чи вугила, гӀадамадеги гӀагарав чи вугила, гӀадамазеги вокьулев чи вугила. Алжаналдеги гӀагарав вугила гьев, жужахӀалдаса рикӀкӀадавги вугила гьев. Къарумав чи, гьев Аллагьасасаги рикӀкӀадав вугила, гӀадамадасаги рикӀкӀадав вугила, алжанадасаги рикӀкӀадав вугила, жужахӀалде гӀагаравги вугила. Гьанже ахиралда аварагас абулаго: «والجاهل السخي أحب إلى الله من عابد بخيل», жагьилав чиха. ГӀелму цӀаличӀо, мисалалъе, абичин жагьилав чи, амма квер гӀатӀидав. ГӀемерго Аллагьасе вокьулев вугила, Аллагьасе гӀибадат постоянно гьабулав вукӀунев къарумав чиясаса. ГьедигӀанги Аллагьасе вокьулев гьединав чиха, диналъул вацал. Гьанчи ахир гьабун, гьав имамас нилъее бицунаб буго гьаб бакӀалъ: «Я Адамил лъимерила, дуца гъощиб гьабейила, кьейила садакъа, гӀадамазе кумек гьабейила, дуеги гьабилила кумек». Дуца гӀадамазе гӀатӀилъи гьабейила, дуеги гьабилила гӀатӀилъи. Бокьараб мехалъ мунги ккезе бегьулила гъолдеха. Ахир гьабун, абулеб буго, Аллагьас нилъее тавфикъ кьегила, Аллагь разияб къагӀидалда, Аллагь разилъи щолел гӀамалал нилъеца гьаризе. والحمد لله رب العالمين.